kuule , nüüd saame mõlemad käia . aga kui ma pidin juba viima , mul on siin sahtlis ka tegelikult neid lihtsalt tavalisi . aga sul on päris külm-külm nagu või selles mõttes , et . ja ma ei tea , mul on kuidagi , ma olen külmavaras , näe , ammu ei , mul on ka tegelikult külmavaras , aga selles mõttes mul praegu on lihtsalt täiega soe ja ma unustasin ära , aga võib-olla seepärast ma sõin seeni , vaata . hamba vastu , kas timm . sa sõid seeni või ? jajah . tõsiselt või ? jah . vot sellepärast sa , Rait , läksid seenele , ma mõtlesin , kuradi seenele . jajah . ma mõtlesin neid seeni . ei no mina sain aru , et sa lähed seenesousti jaoks mingit ma mõtlesin kuradi . seenesousti jaoks igasuguseid asju ka vaata , need kõlbavad süüa seenesousti jaoks . no need tuleb kupatada mingit . aa , need tuleb kulvetada , õigus , need olid need variandid . ei no vahet ei ole ju . sest ega ma mõtlesin , et seeneseeni , kätseeni ka kupatada , peab kohe süüa . aga kätseeni sa siis nagu leidsid selle koha ise või sa teadsid ? ei no soovitati ja leidsin ja kondasin selle , sain kõik paremaid kohti . kaua sa valisid seal seda ? Läks mingi mõned tunnid või ? no või koos läksid või ? nojah , ega ma tegelikult jõudsingi mingi pool tundi tagasi . noh , et näe , Koreast otse kraam . see on mingi kurat , mingi kuivatatud mingi kala äkki teemaline midagi . siis see on teadmata täiesti null  täiesti mingisugune . ühtegi ingliskeelset asja peale ainult 130 G , ma ei tea , kas on nüüd . no olen grammi arvates teen siin seda tundmatu . no ilmselt ta ei ole veel see , ütleme , internet nii kiireks läinud . ilmselt . ja siis sellest ma saan ka aru , et see on kiirnõud . teine on . aga punane ja sinine on tasakaalus , ühesõnaga . aga need on kiirnõud , et see on okay. , et paneb kuuma vee , keva vee peale . no ja siis seal on mingi toast ka see , okei , Lika tõi mulle Korea . Korea toast või ? Korea näinud . ja siis kuradi sõber Kooga andis tehnikulaberi hamba vasta . mida veel vaja oli ? tellime panin , no selle väikse peab näinud vaata , see on tavaline tees või ? jah , ja siis põhimõtteliselt on , homme ma lähen vangin , lähen kauplusketti  külastan ja ostan pesupulbri , seda on meil vaja . ilma pulbrit ei ole mõtet pesta pesu . ma käin läbi äkki sealt korterist homme vaatan . ei , ma lähen ostan niikuinii pesupulbri . sul on suuremad pesemad nagunii või ? ja , ja sellest ei ole mõtet hakata minema kuskile Mustamäele tooma mingeid poolikuid pesupulbreid . ja siis . mul on see kott lausa , poolik kott , ma arvan , 2 kilo vaata . no jaa , aga no . no jaa , ei , ega see kulub ikka ära , too ikka juurde . ei no sul raha on selles mõttes , et siis on . no mul on 2,56 . ahah . on arve peal hetkel . et eks paistab , mis edasi saab . siis on . see on hea asi . kevadel . ei , see on vana , see on minu Mustamäki laadija . aga see oli perses . ja see kevade kasuisa pani uue selle magnet , noh selle . no peaasi , et ei haise , kui oli . ei , no ta pani uue juhtme siia , monteeris sisse , see adapter jäi vana . aga siin ei ole muidugi seda pikenduse , seda , ta on lühike juhe . ei noh , siis tükk ja sellelt on juhe anda . ei no kuule . paned tavalise ju elektrisse taha ja läheb pikaks küll . ei no ta on noh , ikka , ei no vahet ei ole , tähendab noh , kuule , ma panen . kuule , see on jumalast pikk , mis asja noh . no ta on 1,5-meetrine , need on väiksemaid . kuule , see on isegi rohkem kui pool . see käib ära siit , siia käib sihuke , ma saan panna teise juhtme , selle pika siia . ja siis noh , mul on teine adapter on muidugi suurem , see on võimsam , ma ei tea küll . see on 45 vatti , teine on 75 vatti , aga mida fucking kuradi mudelitel on ju sama elekter sees kõigil . ja , ja . miks ? ei no muidugi , see on jälle nagu aibi või see . kauem või ? no ühed on kiiremad . aga mul oli aku üldse ei puhka musta , nii et mul läheb otse seina niikuinii . siis pole ju vahet , kui ta töötab sellega , siis on nii . noh , need on nüüd vähemalt on ots sama , sest HP tegi niukest jura , et tegi kõik need otsikud erinevad vahepeal oma kogu toodetada . ei , see on ka teine kui see . on jah . aga ta läheb ikka sama magneti külge . ta on lihtsalt moodsam , ta on vaata sihuke , see , mis mul seal teisel praegu on . nime , vot see vist hea , see vist , ei , need , mis tehakse , see ka varsti ebaseaduslikuks , mobiiliga tehti vaata üheks samaks seadus . mobiilil on nii just . et seal vähemalt Euroopa Liit sai hakkama . ei , aga ma ei tea , kas nüüd selle iPhone 7-l siis on ka miniusk või , igal juhul 6-l ei ole . ja siin noh , neid peaks olema see vajaduslaadija tulema , ma ei tea , kas üldse . Neil on vajaduslaadija .
laadija peaks ka nüüd tulema, sest lennukites tuleb see vajadavalt laadija ja asjad vaata. Ega ma ei ole teda eriti, ma olen siin ja seal näppinud teda, aga noh, rohkem vaadnud, aga no nendel on järgi enamus töörist on olemas. Noh, inimesed, kes teavad, need teavad, aga sa mõtlen, töörist on olemas, ega suurem osa asju saab tehtud. Aga sa mõtled nagu päris romanditööd, on ja... Mis see romanditööd? Ei, sul on installitööd, see tüüp on installis ära tulnud. See? Kuule, ma teen sul uue asja, sellepärast, et see on küll pealtööd nii nagu ta on. Millist prügikastis see on? See on kuskil, just keegi tõi sinna ligi. Kuhu? See on eelmise juures seal taga pool. Oota, kus siin Lasnamäel? Lasnamäe seal taga, jah, seal kui poe juures. Ja siis ma mõtlesin, et äkki sa tahad, kui see pooleks tõmmata, saad nagu selle peal magata, siis samas kui seinade paned, on ta nagu tool. Kui on miskalt mingi kaltsu peale, siis ei ole näha, seal on mingi vesi peale tulle läinud. Vaatsin, et ei aise, see on normaalne. Aga mõtlesin, et äkki on kõrredi vaja, noh, et kui ei ole, sa võib homme ka prügi kästi visata. Ei ole ikka vaja, kui on nüüd vaja, siis noh. Kui on natuke... Kui alla seda panna ei saa, ta on ju... Jääb lühikeres. Lühike, aga mõtlesin, et kas see teleka vaatamiseks või midagi, mina ei tea. Ta toolist ja siin äärde panna kuidagi. Ma arvan, jah, et ma mõtlen lihtsalt, et siin on praegu see, kui see ära visata, siis ta saaks siia panna. Aga seda ära ei ole kuskile visata. See niipidise pooleks selle, ei see on mis nõme, kui need kaks küljest ära võtad ja siia otsa paned nemad, kes siit pole mõtet. Ja mida see annab? Ja saad pikku, pikliku ühe peenikese hira, kus peab magada, aga see on nagu nõme. Nojah, siin peab nüüd nohkene kalkuleerima. Ega ta ei saa midagi. Kuidas midagi on ja kui ei ole, siis... Vaatame. Panen kuradi teise mäki. Oota, siin nüüd tekis juhtmed juurde või? Ma tein selle juhtme sulle selle vaar, et sa mõtlesid hakata kasutama nagu nii. Ma mõtlen, et aga mis sa ise võid siin? Oi, mul on olemas. Mul on olemas. See ma teen köögist selle pesumasinama. Panime selle asja siin eile vaata ja täna praegu pole vaja kokku. No, ma saan aru, et aga oota siis. Ma räägi tütart, et mis tütar elab ja tõmmet? Oh, kurat, ta väga vinge oli meil. 3 tundi ja meil ühte teed läks. Ma mõtlesin, et kauaks jään, mis seal läbi hästi. Ma läksin kohe. Ma mõtlesin sul neti korraks, ega sul see praegu... Ei, ma jätsin. Et ma läksin Kooga juurde sinna, kuradi ma tondil käisin. Kooga praadis kanast mitsit. Ja kuradi näitas, et elab nüüd selle Jaanus Valdi ühes korteris, mis on nagu sõike kahekordne eestajane maja seal tondi ülesel juures, mis on muidugi igast kraami täis maast laeni. Et selles mõttes. Oota, kas ma saan ühe telefoni otsa panna mõlemad mäkid ka, kui ma seerin. No kui sa wifiga seerid, saab sinna üks tükki, 5 tükki vähemalt panna. No mille kuuga ma saan seerida, et wifiga ka on nii. Et... kõrgs on taskud. See klika oli nagu väga kuradi optimistlik. Ta oli... Läheb ikka sinni. Ta oli ikka, noh... Lahe on vaadata, kuradi inimene on kuradi... suureks kasvanud. Massimli kuradi, no minu pikkune kuradi täiskasvanud inimesi juttu. Kuskilt otsast ei tõmba nagu ära, et on 15 aastat. No nagu mitte mingi valemine kuradi. Räägid täiesti, noh, vaba tekstiga ei ma üldse mõtlema, et nüüd lapsed räägid. Tal on ka nii mugavam. Kõigil on. Enamus vanemad, miks tegelikult hakata nüüd varakult rääkima lapsega, mingi emmetamine peale lõpetada. Jah, jah. Mul poisiga on ka samamoodi kui ammu. Et noh, Pauliga mul ajal on niist teemat nagu, et noh. Kuigi üks asi, mida ma natukene, noh, võibolla ei ole kõige ilusam, et ta väist ropendab juba nagu. Noh, seda sul on endul vaada pidevalt, kuidas see suhu ja väel. Seda, ma võiks saada, et sõbrad hakkavad seal mainima, iga kord ropend, ütlevad ära ropendavad või ära vannu. Ja siis oli, ja siis oli hakkanud niimoodi, siis seal hakkab, poiss näeb, et sulle, noh, kui sa koos oled kõige oled, ja siis vaatab, et sa kuuletud. Ja järgmine, kui sa talle ütled, siis ta võtab see eriti kuulda, vaatab, isa ütled, vaata, kui võtame nii, et isa ei kuule, siis mõte vastu üks ja ka, et see on niisugune asi nagu mingi tiku tõmbamine, et
ei no üldiselt no vaata noh kui jõuab väga korraliku seltskonna tegelikult see paar roppu sõna võib keerata tuksi päris palju suhteid ju tööintervjuul mis iganes ju no tööintervjuul on mul pikk maa long wait või noh tal on eks neid muid intervjuusid ka ja teine asi muidugi mis on jälle mul mis meelt ma olen et kui sellepärast midagi tuksi läheb siis on võibolla isegi hea kui läheb et siis ei no kui ta nii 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 inimene on aga selles mõttes et aga noh suures plaanis pole pole mõtet et see ega ta enamasti juurde ei anna et see tähendab niukene et kui sa teadlikult kasutad kuskil koha peal siis on nagu või niuke emotsiooniga siis on teine teema vaata et see on nagu aga jah tühjalt vahele no pane noole see uus see must mäks vä see on veidikas või on see nüüd kõvaketas või kõvaketas ma vaatasin ära see on veidikas see on väheks see on tolm nii seal hakkab lugema ei ole pull on vaadata täiesti puhast arvutust mitte midagi ei ole ühegi no mitte midagi noh Skype oota elementaarsega mitte hakata kohe rohkem midagi mitte midagi aga sinna saab back-up'i teha või mis sa mis sa kasutad teda ei no tähendab ma ei teagi veel mul on neid back-up kettaid ju ka siin igasuguseid mis nüüd juhtus ma nüüd oma okulaad oota siin on siin kaks kaart oh ma andsin ühed andsin kuradi koogad aa selle sa vahetasidki selle vastu ja selle ei ma andsin paberi vastu jah ei no nalja mõttes vahetasin ja jaa selles mõttes küll ta ise veel tuletas mulle mul läks meelest ära juba et ma tahtsin pika lobedusega ja siis ta kuradi mis ta andis mulle jah ütles et võta kohe kaks rulli ja andis kilekoti veel ja noh ja selles mõttes veel huvitav et see kõvaketta märki pole desktopil enam tänapäeval eks jah elementaarsed asjad võiks olla alati ju jah aga ma mõtlen et mis tal ei ole ja opsüsteem on tal